Warung. Nah, matur ané jani. Awan ngomong aku kecil. Jadi apa dia bisa? Lawan dengan jani. Eh, madri cai. Eh, madri cai. Mara waké nyirene amutung, kondén waké karuan kalah. Eh, dong gedé-gedé malu, mara nyirene amutung, kondén cang kalah. Antosana, apa penadin I Rarungé? Ah, betul, suba. Sama kanak, wekaken sahananing kawisesanta. Natan mawedi. Jalan, jalan, jalan. Ah, iya, ulas Nyai Sakti lawan-lawan itu si Patih tiang. Nah, dia nah, apa pada dia melarang? Kéné kesaktian yo I Rarung. Dadi kedis Garuda ya I Rarung. Né, mau kesaktian ya, Dut. Ah, ya sing kalau mati ya jadi, Dut. Oke, né kesaktian ini. Nah. Nah, apa ini? Eh, Rarung matemahan kanang Paksi Raja, wingan. Eh, Nyai Rarung, yang dadi kedis gedé anak ko, Nyai. Enak tuh bedut wingan itu. Ataning Yuda lawan sirah kriana mati keman. Tuun-tuun ni bang Nyai Rarung. Oh, Amet salur. Nah. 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 Nah, kerasa, Nyi, kerasa. Mati, Nyai Rarung. Mati. Duh, kesaktian Nyi Rarung. Tantang baya yukti kita. Yan tan nulungan pecah, wingan iku mangké. Saksani. Wong nyi mati nyi jadi renung. Nah. Aduh. Kéngkén kami ini kidut. Aduh. Terus nembin, Gusti. Akan kumaken. Anggih titiang. Kaso sirah kriana. Aku jeg kalah dané, Dut. Ning samangkan. Dah enak pemantuku parikanak Kediri Raja Jrang. Wih, ijak ngiring-ngiring ke Kediri Raja jadi, Dut. Matur, awan sira kakodas karema. Nggih, nggih, sapunika ngiring, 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 Gusti Patih. Déwa Ratu. Samangkana sigra-sigra jrang. Tenang, Gusti Patih. Déwa Ratu. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Nuhun. Sang Ida Hyang Betari. Titiang sampun rauh tangkil malih iriki ring ajeng Ratu. Titiang, titiang Ratu, Dwagung Lingsir. Oh, kita ini katekeng kota kita Ratu. Ayo, titiang. Angkan yang apa? Amoleh jaya maring ragan-ragana. Apa tapan? Warah. Nah, matur ané jani, né jani Lingsir, kang tawang raga kéngkén di pasiangan. Inggih Ratu, Dwagung Lingsir. Sadia pajalan titiang Ratu, kacunduk titiang sareng I Madri. Dados paksi titiang Ratu, kacotok titiang matané Madri to, jak mati titiang. Mati. Oh, mandal pusira iki, Tuan. Kawe saya. Mangkin sapunapi kayun Ratu? Ya. Mapan risma pecah. Iya, ikang Patih Madri. Pas mati jana landal Patih Madri kan cengar aja ke dirinya. Atarka risira iki, Mami. Anu pengwales nian yata waspada. Inggih, sané mangkin ngiring yata yatna. Hah? Iya. Kita magerwa. Ya, Ratu. Amat pada kabéh bala sisian sira mami. Hidup pada. Samangkana ini.